We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Regional TV, Balitang Bicolandia. Diyos marahay na hapon mga kapuso, uninaan Balitang Bicolandia. Hatod niyan pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dolovieres. Kami ang tropa nin katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pikikilingan, mayo nin pigpoportihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako man po si Jesse Cruzat. Transport group sa probinsya ng Camarines Sur planong para mientras na day magkayod sa Hunyo 30 sa indang pangapudan aramon sa report na ini. Naabutan ka Nusti Manchuper na si Tatay Salvador sa Naga City Integrated Northbound Terminal. Sigun sa iya, nakasaro pa sana siyang biyaheng unya na aldaw asinan sa iyang kinita, 60 pesos. Talagang hirap-hirap na kami sa taas ng presyo ng krudo. Pagkatapos, mahirap ang maghanap ng pasahero dahil doon sa ano nila, doon sa libreng sakay ng LTFRB. Sa sobrang tumalkan pasahero, inaabot subod si Tatay Salvador ng tulong oras sa pila para makabiyahe. Maging ang 67 anyos na jeepney driver na si Tatay Mario, mati naman ang gabat sa bulsa na darakan padagos na pagulanto sa presyo kan krudo. Sa laog subot ng 43 na taon niyang pagpasada, ngunyan sa nanangyari na harus mayo pa sa kabangakan sa iyang kita ka ito ang naipupuli niya ngunyan sa iyang pamilya. Kulang na talagang pinupuli sa pamilya. Dati nagpupuli mga 500 ngunyan, minsan 150. Kaya ang Condor Piston, nagpaplano na sa ngunyan na itulod ang tigil pasada sa Hunyo 30 kasabay kan inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos. Hiniling ta po talaga ang araw kayo na posibilidad dahil aramtaman lang po na ngunyan pasan na pong taon na halos nasa 50 na ang pagtaas ng produktong petrolyo. Ano? Kaya ang pangapudan ta po pwedeng umabot po sa punto na magtigil pasada po kita kung maikoconsolidate ta po sa mga driver at operator. Kung madadagos ang tigil pasada, pero wisyo man subuot ang darakay ni para sa mga commuter. Grabe po ang depekto. Tapos, ang epekto po nga ni, iyo yan, no? Di kami makakapagbiyahe kung may importanteng ano yan. Maray ko may sariling service. Pero maamang problema kung talaga magtigil pasada para so target ang dapat ibaba ang presyo. Alagad ko ni hilingon sa kunyan, baka pa ang tsansa na marealisar ang tigil pasada. Ninulit na kaipuan subot digdi ang pagkasararo kan mga transport group bako sa nasa probinsya ng Camarines Sur maging sa bilog na nasyon. Ang nahihiling man ngunyan kan piston na para mientras na solusyon sa nagpapadagos na problema sa presyo kan petrolyo. Naibasura po nga ni ang oil deregulation law at tapiasan ini yung patong-patong na excise tax sa langis dahil iyo po iyan ang saro sa nakapagpamahal din. Kung mahahali kaya subot ang excise tax sa langis, dakulang porsyento man ang mababawas sa presyo kan produktong petrolyo. Pangapudan pa kan grupo sa gobyerno, itauna sa gabos na mga tsupera sin operator ang ayuda o fuel subsidy nganing makatabang pa ini sa krisis na kinakaatubang ang sektor ng transportasyon urug na tamagin ang mga barakalon sa merkado ngunyan padagos man ang pagulantok ang presyo. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Presyo kan plane tickets posible subot maglangkaw naman huli sa nagpapadagos na aumento kan fuel surcharge kan mga airline. Uyan report ni Jessica Kalinog.
Ata nanganing nagpupuon pa sa nang magborbakasyon ang kadaklan sa mga Pinoy, saka man lugod nagkaiguanin posibilidad na maglangkaw pa ang pamasahe sa eroplano. Puon kaya sa bulan in Hulyo, tutugutan na kan Civil Aeronautics Board o CAB ang mga airline na magsingil nin mas halangkaw na fuel surcharge. Ini itong pigpapatong sa base fare sa tiket kan lambang pasahero, tanganing makabawi sa gasto sa petrolyo, urug na ngunya na padagos ang oil price hike. Sigun sa CAB, posibleng magpakol sa 355 pesos hasta 1,038 pesos kada tao ang aumentong surcharge. Depende sa rayo kan destinasyon sa laog kan nasyon. Sa international flights, maabot sa labi 1,170 pesos hasta 9,000 pesos ang posibleng dagdag sa fuel surcharge. Gets manda ay ni J.E. Romero na kada ikatulong bulan, kaipuhan magbiyahe sa man iba-ibang lugar sa Pilipinas para sa regular na auditing sa branches kan sa indang kumpanya. Alagad-hagad niya na sana daiman maglabisan ribo ang ilang kaukaini. Worldwide naman yung pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Siguro, para sa akin, okay lang na magtaas ng price. Yung sa sapat lang dun sa kinikita natin. Pareho man kaini ang sentimiento ni Michelle Paranyal na regular man nagbabiyahe para sa trabaho as in minsan para sa personal na adventure. Normal man subuot inita naglalangkaw man ang mga barakalon, kaya siya nasanaman ang nag-a-adjust. Sa akin kasi, nagdadagdag na lang ako ng mga additional extra income para po maka-adjust po ako sa pagtaas ng tulad ng pamasahe ng mga bilihin. Sa presente, mayo pa man subuot ni nare-receiving memorandum hali sa indang head office ang solong airline na nag-opresir nin flights sa Naga Airport. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Daina nakasalbar pa ang 33 anyos na kagawad kan Barangay Ubongan Jot sa Banuaan in Baleno, Masbate. Makalis magsapon in anum na tama nin bala kan Badil sa manibaybang parte kan sa iyang lawas. Base sa report, nagtuturog sa luwas kan sa indang harungan biktima kan mag-abot ang nasa 12 kalalakihan. 10 ang nakabantay sa palibot, mantang 2 ang nagrani sa biktima sa kaini pinagbabadil. Pigtutubudan ang miyambro kan makawalang grupo ang mga tao sa likod kan krimen. Sigun ki Police Staff Sergeant Nilo Suplitom Jr., nakatalaan maglaban komo kapitan kan sa indang barangay sa maabot na eleksyon ang biktima, kaya saro sa mga pigiling na motibo ang politika. Alagad sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon dapit sa nangyari tanganing masusog ang mga suspetsyado asin maaraman ang pinakamotibo sa krimen. 52 families ang nag-surrender dyan. So, ibig sabihin, talagang infiltrated barangay talaga ng kalaban. So, ito si Kagawad, nung parang hindi nila nakokontrol, yun ang isa sa pinakamalapit na dahilan para pagtangka nila si Kagawad. Mahampangunyan sa kasong physical injury ang sarong 23 anyos na lalaki na taga Calawag, Naga City, makalihis na kulugan subuot ang sadiring lolo asin lola. Basado sa inisyal na investigasyon kan mga otoridad, binuntol kan sospek ang 88 anyos na lolo kaini, huli sa nasubuot sa sarong sugo kan biktima na daina ginibukan sospek. Makalihis ang pagbuntol sa lolo, dumana nag-awat ang 87 anyos na agum kaini, alagad pigtulod kan sospek ang sarong kahoy na lamesa na tuminama sa payo kan lola. Naabutan kan news team ang ina kan sospek sa ipatura kan Naga City Police Station 3, alagad nagsayuma naman ining maghampang sa kamera. Pagklaro kaini, sarusan ang dai pagkakaintindihan ang nangyari sa pagultanan kan sa iyang aki asin lolo kaini na nagresulta sa nasambitan ng insidente. Oras na subuot ang sa indang pigahal at ngunyan, tanganing magkaigwanin pag-urulay ang sa indang pamilya para ayusun ang problema. Sa presente, nagpaparahay na ang mga nakulugan na lolo asin lola. And they are requesting na sana hindi na to palakihin. Hindi na palakihin yung usap-usapan or yung nangyari na to. Kasi nga, kayang-kaya naman daw nilang ayusin ito sa family nila. Kasabay kan liwat na pagbubukas kan tourism activities sa islang probinsya kan Catanduanes, liwat man na pigbuhay kan tourism office ang Trees for Tourism program. But sabihon kaini, ang kada turistang mabisita sa probinsya, obligadong magtanom nin sidling sa lugar na gusto nindang dumanan.
Sigun sa tourism officer na si Carmel Bonifacio Garcia, sinda na ang mataon ng libreng planting material sa mga turista pagkatapos ninda makapagparehistro sa opisina. Obeto kan programa na ini na matukduan ang publiko sa importansya kan pag-ataman sa kapalibutan asin magin makabuluhan ang pagpasyar ninda sa probinsya. Nakatulong po sila sa pagpapaganda ng ating environment because alam naman po natin that tourism is anchored on the environment. Tricycle float competition ginibus sa Daet Camarines Norte. Mga tricycle pigdekoraran nin mga pinya como parte kan Pinyasan Festival. Uyan report ni Jessica Kalinog. Makukulay asin magagayo ng mga tricycle ang nagdarang kaugmahan sa mga tao sa Daet Camarines Norte. Ang mga tricycle kayang ini pigdekorasyonan nin mga pinya na naglibot sa mga tinampo sa nasambitan ng banuaan. Nagpresentar man ang 25 mga tricycle na ini sa mga barangay kandaet para sa tricycle float competition na parte kan mga aktibidad kan Pinyasan Festival. Sigun kay Municipal Tourism Officer Jocelyn Sarikal, 2019 kan enot na piglunsar ang nasambitan ng aktibidad como parte kan promotion sa mga tricycle na saro sa mga mayor na transportasyon sa banwaan. Kada barangay nagdisenyo nin sarong tricycle basado sa temang may koneksyon sa pinya asin kung ano ang trademark kan sa indang mga barangay. Apuera kaini, dakulang kantidad man ang naging premyo. Kung sa inagabot sa 20,000 pesos ang first place, 15,000 pesos sa second place, asin 10,000 pesos naman para sa nag-ikatulong pwesto. Ito po ay nag-come up dahil nga nalalaman naman natin, nakikita natin na yung Daet po ay napakarami po talagang tricycle. At ito nga po ay isa sa mga industriya dito po sa bayan ng Daet. Napag-araman na paramientras na pinapundo ang aktibidad na inihuli sa epekto kan pandemya sa laog nin duwang taon. Nagpasalamat man si Mayor Benito Ochoa sa mga nagpartisipar asin nagsuporta sa nasambitan ng matrayumpong aktibidad. Kaya po nagpapasalamat po ako, siyempre una-una sa banwaan ng mga taga-Daetenyo na successful at siyempre po sa mga nagparticipate po na barangay, lahat po, lahat ng barangay, nagpapasalamat po ako. Ini si Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Sarong residensya sa siyudad ni Naga natumtom ning kalayo. Napabayaan na kandila, pigihiling na pigikanan kan kasulo. Uyan report. Maihiling sa video na ini, ang dakulang kalayo na padigit-digit na tinutumtom ang sarong residensya sa Zone 5 Pagdaikon Puro, Barangay Mabolo, Naga City. Nangyari ang insidente pasado las 9 kasubanggi kung sa inagluluwas sa investigasyon kan BFP Naga na napabayaan kandila ang pigikanan kan kalayo na tulos na lubinakop sa interong harong. Yung kandila na ginamit nila ay nakapatong sa isang plasticware, Durabox. Siyempre po, pag naupos yung ano, naubos yung kandila, masasunog na po yung ano. Sarikas kan pagdakulakan kalayo, mayo nang naisalbar pa na gamit ang may sadirikan harong na si Juni. Alagad nagpapasalamat siya na nakasalbar asin mayong nakulgan sa 11 miyembro kan sa iyang pamilya. Pag gising ko, yung mga anak ko nakita ko sa higaan nila, kinawa ko yung mga mata. Tapos, kunin ko sa yung mga ano ko gamit, di ko na talaga ilabas dahil malakas na yung kalayo, apoy niya. Magin ang sadit na tindahan ka nasuluang pamilya, daiman pinalagpaskan kalayo. Nagtaramang tamang pamankutan ang palsukon kan mga kataraid harong anak kasulo. Alagad inisa nang bomba na ini ang sulamenting pigkuko ang naninda nin supply nin tubig. Kung kaya day naninda na agapan ang marikas na pagdakula kan kalayo. Pirang minuto makalisan pag-abot ka nag-responding mga bumbero, pagdeklarar naman ining fire out. Sa presente, sa porsyon kan harong na diigayong natumtum nin kalayo para miyantras na maturog ang pamilya ni Juni. Nakaulay naman subod sindakan mga empleyado kan CSWDO Naga para sa itataong tabang kan lokal na gobyerno kan syudad. Ngunyan pa sa nang simana, sunod-sunod na nairehistrong kasulo sa magkakasuway na lugar sa syudad. Alagad pagkaklaro kan BFP, mayong koneksyon sa kada saro ang mga nairehistrong kasulo. Yung sunog ay wala pong oras talaga, walang lugar, walang pinipili. At saka yung pag
pag-practice ng fire prevention ay hindi lang po ano, hindi lang po tuwing buwan ng Marso. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Nagbabiyaheng truck na sulo sa Pamplona, Camarines Sur. Palyadong wiring kan bihikulo posibleng rason kan insidente. Uyan report ni Veblen Reynes. Tenga ang truck na ini sa gilid tinampo kan Barangay del Rosario, Pamplona, Camarines Sur makalihis na masulo. Pasaan windshield, enterong natumtumnin kalayo ang interior kaini, asin mayo namang natada sa mga kargang gamit sa likod. Napag-araman na lunadan inikan sa rong telecommunications company na haling libmanan, lunadan tulong empleyado. Segun sa investigasyon kan BFP, nagpuon na mag-aso ang truck mantang nagbabiyahe. Inari sa kadtong kasunodan ninda, nag-aaso na, so likod na part kadtong vehicle ninda. Kaya pigparabusin na ang sinda, kaya sa driver nag-decide mag-ilid. Digdi na subot na hilingkan mga pasahero na igwan ng kalayo sa likod ang porsyon kan truck, kaya tulos man nakasalbar ang mga ini. Tiyempong may grupo nin BFP na nakadesignar harani sa lugar kan insidente, kaya marikasindang nakarisponde. 5 minuto sana ang naglihis kan ideklarar ang fire out. Sigun sa BFP, nagpalyar na electrical wiring kan truck kan kausa kan kasulo. Naipit na wire duman sa may iraram harani sa may likudan kang passenger side. Na iraram po kadong auto. Tapos, nagkalayo po sa wire na ito, nagdiretsyong kalayo sa paibabaw duman sa mga gamit katong mga passenger saka itong driver. Ini ang primerong insidente nin kasulo ngunyang taon sa banwaan nin Pamplona. Kaibanan si Jovel Ubiso, Veblen Reynes, Balitang Bicolandia. Daina nakadulag pa sa kamutkan mga otoridad ang sarong 40 anyos na lalaki makalis na madakop sa sarong anti-illegal drug operation sa San Miguel Street, Barangay Mabolo, Naga City. Binisto ang suspetsyado na si Richard Diaz, residente ka na sambit na lugar. Nakumpiskar kay Diaz ang 10 gramo kan pigtutubudang shabu na nagkakantidad nin 68,000 pesos. Kabaliman ang suspetsyado sa original recalibrated database on illegal drugs kan mga otoridad. Sa presente, nasa irarom na ini kan kustudiya kan mga otoridad na sinahampang naman o mahampang sa kasong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Abala sa mga motorista ang darakan sarong truck na nakabalagbag sa sarong linya kan tinampo sa Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Palaugutan na sa sarong gasolinahan sa lugar ang truck kan biglay ning marautan kaya dai nakagilid pa. Panunin pangargang mga sibulyas haling Bagyo ang truck asin pabalik na kutas sa Tacloban, Leyte kan mangyari ang insidente. Dai mantulos ini nahali nin huli sa gabat kan karga. Dai ni kaya o dai ini kaya kan sadit na ekipahe kan MDRRMO Pili. Sa presente, nakabiyahin na liwat ang imbueltong truck makalis magpadaraan in rescue truck ang sa indang kumpanya. Mayo masubot ni nakulgan o nadanyaran sa nasambitan ng insidente. Nakiulay girari kami sa hato yung mga motorista po na nag-aagid. Hindi lalo na sa may mga karga. Na talagang please observe extra caution po. Kasi aram taman lang po baka ining stretch kang Maharlika Highway digi sa mga banwaan. Talagang ano po ini accident prone area. Tamang paggamit nin internet, pigtutulod kan DICT. Paglikay sa online scams, pigpapagirumduman kan ahensya. Uyan report. Nagkatiripon sa Municipal Building Kambombon, Camarines Sur, ang mga sangguniang kabataan official kan mga nasasakupan kay ining barangay, kabali ang mga daycare teachers sa banwaan. Ininganing atindiran ang digital literacy training na pigpadrinuhan kan Department of Information and Communication Technology, Bicol. Obheto kan programa na matawan ng dugang nakaaraman ang mga partisipante urug na sa tamang paagi kan paggamit ng internet sa presenteng panahon. Sineshare mi man si mga information about sa mga online jobs, online education po, pati po mga iba-ibang paggamit ka mga social media po. Apwera digdi, pigdiskutir man sa aktibidad at manungod sa paggamit kan government e-services na mataunin konvenyansya sa publiko urug na sangunyan na pigiin kami na run contactless transaction sa ibong kanagpapadagos na humakan pandemya. Dati, pipila ka pa, mahaba pa, hassle pa. Ngayon, through online appointment, mas mapapabilis. Yung mga step 6 magiging step 1 and 2 na lang ngayon po. Para man sa 32 na taon ng daycare teacher na sinali ang paro. Dakulang bagay ang sa iya mga nanudan sa nasambitan ng training na sa iya masubot syertong magagamit sa pagtutukdo. Ngunyan po na ano na, na iguanan kita masipo nga sa cellphone lang kami, tamamang kami ng laptop. At least, magiangian po. Nakaano po ang mga aki sa pag-iintindi kang pagtutukdo.
apwera sa Internet Media and Information Literacy Training. Ididiskutir man digdi ang manood sa computer and internet essentials, word processing, electronic spreadsheet, multimedia presentation, asin iba pa. Maduraran aktibidadas na sa Hunyo 24, aldawnin Biyernes. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Manibaibang serbisyong pansalud, pigupresir sa Ginibong Community Health Fair sa San Fernando, Camarines Sur. Uyan report ni Veblen Reynas. Para sa gobyerno lokal kan San Fernando, Camarines Sur, prioridad ang pangangataman sa salud. Kaya kasabay kan selebrasyon kan kapistahan sa banwaan, nag-upresir nin man iba-ibang serbisyong salud ang Rural Health Unit sa paagi kan Community Health Fair na piglunsar sa poblasyon kan banwaan. Sa anum na catchment, libreng maa-aprobetsaran ang mga serbisyo para sa mental health, adolescent sexual and reproductive health, maternal and child care, environmental health and sanitation, as in iba pa. Saro sa mga nag-aprobetsar kan aktibidades na kasabay kan health fair, ang 19 anyos na si Joyce San Lorenzo. Kung wala po ang activity ito, wala pong makukulangan po kami ng kaalaman tungkol sa teenage pregnancy at iba pa pong mga dapat namin pong iwasan bilang isang kabataan na dapat nagiging pag-asa ng bayan. Pwede man digdi magpabakuna kontra COVID-19. Nagpartisipar sa health fair ang 12 barangay kan San Fernando. Asin apwera sa libreng serbisyo, pwede mang maaprobetsaran digdi ang manlain-lain na produkto, siring kan rice coffee jelly, asin cacao milk tea. Mapapasiring ang pondong matitipon sa mga barangay health worker. Para talaga ma-promote po sa mga tao yung mga health services na ibinibigay namin dito. Ano po? So ito po yung parang creative way para talaga na maipakita namin na itong mga services po namin dito ay available dito pa sa kanila po. Kaibanan si Jovel Ubiso, Veblen Reynes, Balitang Bicolandia. Nasa 32 katao ang nabenepisyaran kan libreng cleft lip asin palate operation sa Sorsogon. Ginibo ang aktibidad sa provincial hospital sa tabang kan provincial health office asin mga pribadong grupo. Labiman ang kaugmahan asin pasasalamat kan mga benepisyaryo makalihis ang matrayumpong operasyon sa sainda. Napag-araman na inina ang napanduwang pagkakataon na nagkundusir nin libreng operasyon para sa mga cleft lip asin palate sa nasambitan ng probinsya. Nakatudang barasaan sa kapistahan ni San Juan Bautista, liwat na ginibo sa man iba-ibang lugar sa Camarines Sur, makalihis ang duwang taon. Yan ang tinutukan live ni Jessica Kalinog. Jessica? Kate, sa initial na assessment kan kapulisan, matrayumpo as in nagin tranquilo. Ang pinakainot na beses na pagkundusir liwat nin mga aktibidad kan banwaan nin Goa Camarines Sur para sa saindang kapistahan sa tahaw kan pandemya. Saro sa mga namiss kan mga Goaen nyo, an maribok, maugma, asin makolor na kapistahan sa banwaan nin Goa Camarines Sur. Kaya labing kaugmahan kan kadaklan, kan ang nakatuodang civic asin military parade na pigigibo antes an aldaw kan kapistahan, nadagos na, makalihis ang 12 taong pandemya. Mas pinakolor man ang aktibidad kan presensya kan mga miyembro kan LGBTQIA+ community hali sa man iba-ibang lugar sa partido area. Isinabay man kaya nindadigdian sa indang Bulangiwog Partido Pride Day 2022 katakod kan selebrasyon kan Pride Month. Sigun ki Konsehal Hana Broquesa, Chairman kan Committee on Tourism kan nasambit na banwaan, haros mayorya kan mga Goaenyo bakunado na. Nasa hababang alert level naman ang lugar, kaya pinagmarahin nindang gibuhon na liwat ang nakatuodang mga aktibidad. Halos dai din kami nag-invite pati katong mga activities ta. Pinabayaan mi lang si tao na magdigdi sa muya and kung ano ang gusto nindang madalan, kuro arog lang ka ito. And pinagmarahin mi lang na talaga na for Goa lang ito. Aside man sa LGBT na talagang partido wide din siya. Kapistahan ni San Juan Bautista na patron kan banwaan ang mayor na pigsiselebrar sa aldaw na ini. Kaya ang nakatuod ang barasaan prosesyon, pigsagibo naman kan St. John the Baptist Parish. Duwang fire truck kan Goa Municipal Fire Station ang pigbendisyonan asin pigulaan in holy water. Ini ang ginamit na tubig, pansabwag sa mga nagpuprosesyon kay San Juan Bautista, palibot sa poblasyon hasta makabalik sa simbahan. Demi man po, tigubos-gabos na fire truck. So igwa po ka rin kaming mga nakastandby igdi,
Kasi siyempre ang mandato mi is to suppress fire. And madali man pong mag-refill sa mga fire hydrants, makaskas man po yan. Sa kabilogan naging tranquilo asin matrayumpo man ang mga ginibong aktibidad durante kan kapistahan kan banwaan, sigun sa Goa Municipal Police Station. Pig-anticipate na po gaya ni dahil aram tamang baga na si mga tao garoon nanali. Nanali po sa mga aktibidades na araw po kani. Kaya po kita, kapulisan, pighandaan ta talaga. Tanganing dahil kita masurpresa or dahil kita ma-caught and flat-footed. Sa Barangay Sabang sa Banwaanin Calabanga, Camarines Sur, pigsagibo man ang barasaan, kasabay kan selebrasyon kan kapistahan ni San Juan Bautista. Alagad ang mga residente sa pigaagihang kaharungan ang nagsasabwag din tubig sa mga kabali sa prosesyon. Ang barasaan tuyong kapistahan kan Santo, sarong representasyon kan ginibong pagbunyag ni San Juan Bautista, ki Heso Kristo. Ngunyan Kate, na nakapuun-puun na ang mga LGU sa pagkondusir liwat nin mga outdoor as in physical activities sa indang mga lugar, padagos indang naglalaom na lugod magdagos-dagos naman ang araw kaining mga oportunidad sa tahaw ka new normal. Kate? Jessica, ano ang naging istratehiya kan na PNP tanganing mamantinir ang Pazi Orden kan okasyon? Sa nasambit nga ni Kate, kan kapulisan o kan OIC, kan Goa MPS, pig-anticipate na ninda ang araw kaining pagruso kan mga tao. Huli taini ang pinakainot na activity ninda kan kapistahan. Kaya naghagad man sinda nin augmentation hali sa pagtaraid na banwaan. Kung sa'yo naghagad sinda ning 20 na mga PNP personnel hali sa pagtaraid na banwaan na nagtaumaning asistensya sa inda sa pagbabantay durante kan mga aktibidad ngunya nakapistahan kan San Juan Bautista asin kan banwaanin Goa. Kate? Mm-hmm. Na sambitan mo man kasubago sa imong bareta na dakul ang nag-atindir sa okasyon. Paano man na mantinir kang gobyerno lokal na naipapautob paninda ang COVID-19 protocols? Although Kate, aminado man ang LGU na itong social distancing talagang nasakitan sinda na imantinir man giraray. Alagad, padagos man daa durante kan okasyon kasin kan selebrasyon, padagos ang sa indang pagpapagirumdom sa mga nagpartisipar asin talagang pig-require ninda ang pagsulot nin face mask. Lalo na itong mga nagparticipate duman sa civic and military parade, naka-face mask man giraray sinda. Tanganing maobserbaran man giraray ang minimum public health standards. Mm-hmm. Kate? Jessica, ano na lang ang naging tabang? Tanganing maging organisado si okasyon ining barasaan sa pista ni San Juan Bautista. Arog nga ni Kate ka nasambit ka na mga opisyal na nakaulay takasubago. Miski sinda, garo nalingaw naman kan mga dapat gibuhon. Huli nga nita duwang taon man na naprakasaraan arog ka ining aktibidad. Kaya talagang pig make sure ninda na harayo pa sa napig pigurulaya na ninda. As in pigorganisar nin maayos, nagurulay sinda, pigtukawan talaga ang magiging flow kan mga activity. Tanganing serto na magiging smooth man ang pagkondusir kan mga aktibidad na iyon na nga ni inianagin resulta sigun sa PNP na naging matrankilo asin matrayumpo man ang aktibidad. Kate? Alright, Diyos mabalos, Jessica. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Minahang bayan sa Paracale, Camarines Norte, pigsakyada kan mga otoridad huli sa subuot paggamit nin iligal na mga pampasabog. Uyan report ni Don Jimenez. Sinakyada kan mga personahe kan CIDG Camarines Norte katabangan iba pang unit kang kapulisan ang saruminahan sa Sitio Maning, Barangay Kalsalugan, Paracale, Camarines Norte. Ini makalis na makaresibi ning impormasyon ang mga otoridad dapit sa subot presensya kan mga armadong grupo asin ang paggamit ning pampasabog sa minahang bayan sa nasambitan ng lugar. Naabutan kan mga otoridad ang nagkapirang gamit pampasabog mantang nasa 16 man ang mga minero ang naarestar makalis na maaktuhan na nagmimina sa lugar. Sigun sa CIDG, malinaw subot na kung small scale ang saruminahan dahil dapat inipigagamitan nin anumang klase ng pampasabog. Sa ngayon, syempre ito turnover natin siya sa legal authority para humawak ng mga ganyang ebidensya. And then,
Sa ngayon, ongoing yung preparation natin for filing of the case para sa inquest proceedings. Mientras tanto, reklamo man kan mga tao sa lugar ang subuot pangungulog ka na enot na nagresponding operatiba sa naka-duty na guard sa gate kan minahan. Parang nanggigil sa akin, sinaklat na ako ng baril, saka pinakot ng radyo. Sinit ano, pinirasap ng kunin yung cellphone ko, saka yung radyo, mga logbook, kinuha. Pinahimutikan man ini kan CIDG sinsigun sa sainda, normal ang siring na reklamo sa mga naarestong individual. Sa ngunyang pigsugo ang mga taong may reklamo na sa korte na sana iluwas ang mga siring na akusasyon. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Subuot na panuhuma kan sarong barangay Kagawad, pigreklamo kan sarong residente sa Minalabak, Camarines Sur. Yan ang tinutukan live ni Veblen Reynas. Veb? Jesse, sa karsel ang bagsakan sarong tauhan in vulcanizing shop as in residente kan barangay San Jose, Minalabak, Camarines Sur. Ini makalihis na makuanan kan PNP nin illegal na droga as in badil. Ginamit subuotan nasambit na armas sa paghuma kan buhay kan sarong barangay Kagawad na nagreklamo na sa mga otoridad. Matinirmo na ang 34 anyos na si alias Edison sa likod kanrehas kan Minalabak Municipal Police Station makalihis na magpositibo sa iligal na droga. Sa lindong kan Mandamiento de Requisa, narecover kan mga personahe kan PNP ang 8 pakete kan pigtutubudang shabu asin pirang drug paraphernalia sa residensya kaini sa barangay San Jose, Minalabak, Camarines Sur. Segun sa investigasyon kan pulisya, pigkakarkulong nasa 23,000 pesos ang street value kan iligal na droga. Asin pigtutubod ang pigpapabakal kan sospechado. Area of operation niya is nasa Bula and Minalabak. Kaya po, pag-start po kayo itong may nagreklamo po sa Muya, so immediately po, nagpa-conduct po ako ng monitoring and surveillance po digdi sa nasabing suspect. Ano po? And then napatunayan mi po yan, nagpandak man po kami ng test buy. Nakumpiskar pa sa posisyon ni alias Edison ang sarong kalibre 28 badil na mayo nin lisensya asin kargado nin anum na bala. Alagad apuera sa iligal na droga asin armas, nakuaman ang sarong bandel nin kwarta na may kantidad na 90,000 pesos. Dakulang kahaputan para sa PNP kun para sa in o kun sa inhali ang siring na kantidad. Huli ta nagtatrabaho sa nasubutan sospechado sa sarong vulcanizing shop. Alagad pagtubod ninda naganar ini sa mga iligal na transaksyon. Pinahimutikan naman ni alias Edison na pagsasadiri niya ang mga kontrabando as in tipon niya sa nasubuot ang naku ang kwarta. Ito po, tipon mo po ito. Tipon mo? Ayun po. Hali po sa in. Sa alkansya po, binatbat ko po ito. Hali na po ito. Sa? Alkansya. Nahahampang ang sospechado sa mga kasong pagbalgar sa Comprehensive Drugs Act as in Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Jesse, segun sa PNP Minalabak, basado sa mga nakuaninda sa posisyon kan sospechado, posibleng haloy na ining nagpapabakal nin iligal na droga. Padagos naman na nangangapodan ang PNP sa mga personang imbuelto sa iligalidad na magpundo na. Asin bukas man sila magtabang sa mga maut ng magtalikod o talikudan ang iligal na droga. Balik sa imo, Jesse. Veb, digdi sa nadakop na suspect, haloy na ba ining pigmo-monitor kan kapulisan? Jesse, segun sa PNP Minalabak, haloy na ining pigmo-monitor kan pulisya. Kanday pa sana nahahaloy na ikaiguanin bypass operation kung sain ang target sa bypass operation na ini kaibanan ining sospechado tangon yan si alias Edison. Alagad, nakadulag ini durante kan operasyon. Minensyon subuot kay ining kantong target ang pangaran kan sa tuyang sospechado ngunyan. Kaya nagpuun na ang saindang pag-monitor. Nagpatong-patong o nagsunod-sunod na kaya daan na mga reklamo duman sa manungod or kontra ki alias Edison hasta sa nag-abot na sa punto na ini kung sain naghuma na siya sa buhay kan sarong barangay Kagawad, Jesse. Alright, Josh Mabalos, Veb. Kinaipuan ng Isarakan Overseas Workers Welfare Administration Bicol ang aplikasyon para sa mga pigo-presir na scholarships kanahen siya. Sarong semana pa sa nakaya ang nakaliis kan bukaan ang aplikasyon, nagabot na sa 100 na mga estudyante ang nagpasar nin mga rekisitos o nagpasa nin mga rekisitos sa probinsya nin Albay, asin Camarines Sur. Sigun ki Via Dumitita, Labor Communication Officer kan OWA Bicol, dahil nindapig antisiparan ang pagruso kan mga aplikanteng estudyante. Kanakaging taon kaya, harus dahil ninda napanauan
ang 25 slots o napanuan ang 25 slots para sa OFW Dependent Scholarship Program as in anom na slots man para sa Education for Development Scholarship Program kada probinsya. Bigin kami naraman ka na hensya ang mga maut mag-avail nin scholarship sa apat na iba pang probinsya sa rehiyon na magpasanakan sa indang aplikasyon sa mas amay na panahon. Anytime po, once na ma-hit po namin yung required number of slots para sa mga provinces na ito, pwede po ulit kami mag-close kasi nga po, ayaw po namin tumanggap pa ng application na nakikita na po na nakikita po namin yung system namin, na hit na po namin yung target namin for the slot. Naga City Council for Women pigtutulod ang marhay na implementasyon kan Safe Space Act sa Tabangkan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Uyan report. Nagkatiripon ng 12 kababaihan na ini sa Sarong Forum na ginibo sa Sarong Eskwelahan sa siyudad ni Naga. Kumpuesto ini kan mga partisipante, gikan sa manibaybang sektor, siring kan negosyo, akademya at siniba pa. Padrino kan programa ang Naga City Council for Women asin Metro Naga Chamber of Commerce and Industry kung sa inagin sentro kan pag-urulay ang manungod sa Republic Act 11311 o ang Safe Spaces Act o ang pigaapod na bawal bastos law. Pigdiskutir digdian pagpahiwas ka na sa bitan ng lay, particularmente ang mapadapit sa sexual harassment. Itong Safe Spaces Act na ito, it covers all. Lalaki, babae, bakla, tomboy, matanda, bata, so anybody. Can, kasi all of us naman can actually commit something na medyo offensive to other people and this focuses on the sexual harassment. Ang mga nairirehistro kaya subot na kaso ng sexual harassment, bako sana nangyayari sa mga pampublikong lugar, kundi magin sa mga educational as in training institution, workplace as in magin online. Please, additional knowledge din ito sa akin dahil yung information ngayon na na-expand na yung sexual harassment law natin. So mas mabuti na yung ganito pala na mga actuations ng isang tao, pwede mo na pala siyang ireklamo. Sa presente, pigtutulod kan grupo ani enhanced and draft kan localized version kan nasambitan ng lay, nganing urug pa ining maimplementar asin maipautob sa lokal na perspektibo. In kaso man subot na maka-experyensya nin anuman na paagi kan sexual harassment, tulos na ining iparam sa mga otoridad para sa maninigong aksyon. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Mas pinapusog ngunyan ka National Commission on Indigenous Peoples Camarines Norte ang kampanya kontra sa pagpapabakal asina pagbakal sa mga ancestral domain o daga na pagsasadiri kan mga katutubo. Ubeto kay nina matawanin patanid ang si isay man na mabakal kan daga na igwaininin maninigong kapadusahan. Basado sa datos kan NCIP na sa 12 barangay kan Kanose Panganiban, Labo asin Kapalonga, anigwang ancestral domain na kinakaipuang mapreserbar asin mapangatamanan para sa mga katutubong totoong may sadiri kaini. Nakipag-koordinar naman subot sinda sa DNR para magkundusir nin survey sa nagkapirang lugar na igwang transaksyon sa mga daga. Napag-araman na basado sa lay, pwedeng makulong ninday mababa sa 9 bulan as hinday malagpas nin 12 taon ang mapapatunayan na imbuelto sa nasambitan ng transaksyon. Alagad sa ngunyan, mayo pa man subot ni nairirehistrong pagbalgar sa Republic Act 8371 o the Indigenous Peoples' Rights Act of 1997 sa nasambitan ng probinsya. Bahagi po ito ng ating information awareness campaign kung saan kailangan mabigyan po ng babala ang sino man na kung sila po ay bibili ng lupa, kailangan nilang siguraduhin na yun ay hindi bahagi ng lupaing ninuno po ng mga katutubo. Duwang gold at sintolong silver medal ang naipulikan mga Bicolanong taga-probinsya ni Sorsogon sa ginibong King of Fight 9 Boxing sa Mixed Martial Arts na ginibo sa Metro Manila. Dawa pa dipisilan ang training nga sinharayo ang lugar kan laban. Nagpursigi subot ang mga Bicolano boxers nganing maipuli ang triumpo sa Bicol. Sigun ki John Carlo Peralta, saro sa mga gold medalist, kakaiba subotan sa indang naging eksperyensya asin ikinaugma kaini na nagdara sindanin onra bako sa nasa sa indang probinsya alagad maging sa bilog na rehiyon. Hagad man kaini ang padagos na suporta kan gobyerno asin kan publiko sa nasambitan ng sports para sa mas dakula pang laban na pwedeng maabot ninda sa maabot man na panahon. Na-experience ko po kagayon sa pamati na nakalaban ako sa mga harayo na lugar,
para sa Manila. Gusto ko po ma-experience ang dagang panalaban sa mga right na laban. Sana masuportahan niya ako. Madadalan ang episode niya ni asin iba pang pinakahuling lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa Samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, asin i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta hali sa manibaybang rehiyon. Mabalo sa mga kapusong Bicolanong nagantabay, magin sa mga kapuso niato abroad. Ninhuli ta sa GMA Regional TV, local news matters. Asin yan ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalovieres. Happy weekend mga kapuso. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi nin buong puso para sa Pilipino.